Mandi a ducj, jo soi Bete, a, a, mi, ni, sun, me pete. E la mascare di Carnevâl mi spiete. Mandi fruts. Savêso, a mi il Carnevâl mi plâs tantonon. Parcè? Parcè che ducj si vistissin colorâts, come me. E parcè che a mi mi plâs fâ lis mascaris cu lis mês mans. E propit vuê mi è vignude gole di fâ une biele mascare di meti intor. Le fasêso cun me? Ce che nus covente? Cartoncins colorâts, fuarpis cu la ponte taronde, un fros, che par talian al è cannuccia, un lapis, un plat di carton, une piçule tace, scotch, opûr spali e cole. Scomencìn. Taìn a miezis il plat, cussì. Cumò pleait a metât une altre volte e fasìn l'ôr de tace, cussì, cul lapis, di une bande, ca, e di chê altre. Cumò o vin doi voi. Viodêso? O vês di taiâju, ma fasêsi judâ di un grant, mi racomandi. Cumò cjolêt i cartoncins e fasìn plumis in cheste maniere, cjalait. O dopri il ros. Pleait a miezis. Fasêt une sorte di fuee che deventarà une plume. Po dopo taiait, cussì. Fasêt cualchi tai sul ôr de fuee e duncje de plume. Zac, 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 zac. Fasìn ancje cul narançon, cul zâl, cul colôr di rose, il blu. Tai cartoncins colorâts o podìn fâ, par esempli, cualchi decorazion, come par esempli cerclis. Ros, zâl, narançon, blu, colôr di rose, dut ce che o volês. Taiaitju. E velis lis nestris decorazions a forme di cercli. Cumò cjolìn la nestre mascare e tachìn a meti cualchi decorazion cu la cole. Prime un cercli e po dopo altris cerclis. Cole. Cjalait ce biele la mê mascare. Par podê tignîle, cjolìn il fros a man drete de vuestre mascare. Tacait il fros cul scotch. Cussì. Par podê tignîle in man, cjalait ce biele la mê mascare di Carnevâl. Pario bon, no mo? Mandi di Bete, a, a, mi, ni, su, me pete!